il formaggio come ha dato? mannaggia mannaggia c'è be' buono questo con le chiavi mi dai a mangiare non so come si chiama mi parla sempre non so come dice mi ha dato lo stozzo a caso di cosa mi ha dato uno di ezzo dai mi dico dico c'è be' buono questo e citto citto mi ha dato uno stozzo citto mamma c'è be' buono oh ma questo bello lucauto che da fuori fa fritto e non mi ha dato uno stozzo? caro miseria tu mi fai e mi parla sempre e c'è bella come dice non capisco c'è bella cavole mia e da fuori e mi parla sto qua mannaggia c'è mannaggia aspetta aspetta che ve lo mangio mmm c'è be' buono bezzia Tomassino ti voglio dire nuovo ciao sai?